Salai Story Channel gi mahut sinduna mayam pumnamakpu thoibi kaisamna taramna oksabaga loinana ikok nona khurumjari ngasisu mahausa gu mayam gi damakta yamna nungairaba phunga wari ama puduna laksari wari asigi mamingna ningthogi sarangda mirol thokpa yong aduga wari asibu ibirakpana athoba mitai hausik mayam gi maphamda wari asi khudol tamjari mayam puna taminarasi Sauraba sarang manung amadani sa usik senaba miyoi kharana sauraba lairel ama hatlaba matung mabukta thangna kana lelibado lanmi amana nathibong thaktuna yoklibai kuida kihan khanganba shanoi natik nate mazai bungu gi yathangni lanmi ei kuida phangliba akanba yathangasi taribra sa kai yong usik sik ai khoi na hatliba lairel sidi min on banate ko kigano Taibang namu thawai panba singi marakta taibang mi haibai khoina khwaidagi lausing leiba akan bangmadi thawai panba pumnamaki ningthongni haibasi sanga kai noina khangadabani tarang malang taibang lisa kaya kaya sigi marak asida malem masi leiba namu taibang mi khoina ningthongni lanmi mana itaw lanmi tu sanga usek singse miru ngangning bra kaino tumi leina khreni Sekpi yong sing phawba khongba lepkreni Lanmi mayamdu sanga usek oya singduda khudom bithillaga nokli aduga somda ningthogi kadani ningthau singloibadu manji khraga wari sanarambadagi mara leiba sing sibagi sairak amata piroi aidi sibadagi hena waba amadi akiba sairakni aina matam kayagi mamangdagi pidur lakwibase Manji amana ining thobu nupi sudumag ning thogi seirak do adubag pibige dawribra pigani seirak pibubu nupa haiba mamung leibra ne manji adubu sibagi seirak ti amata piroi aina manji amana adubu ining tho hayuni manji ai tari ne do ahoi ining tho ado ining thogi seirak khupi sina nongmadi hena tamthiba thodok amadi tholakadra khanjari bananaina ngakpigani ining thobu aina tawbu khudingmak asuma ngaktani mantri aina tawba thabakpu kari de soigrage ha kari hagi mantri sa mantri mayamdo ining thawna yai phare haina makut thangat lauri adubu ningthawgi waphamdo mantri ayambadi pambo oidi ningthau konungda lauriba khonjeldo sarangda leiba sa usek yongsingdo tumina tadon leiri Ningthau panba leibak asigi khungang amadani khungang aduda lairaba ahal ani khak leirami adubu ahal ani do leikai gi mipatta kharana numit khudingi otpi neibibadum tawbirami leikai gi misingsu kibadagi ahal ani dugi mateng karisu pangba ngamte nongwani ahal ani do apikpa ingkhol duda pan amadi yende maru talingai mipatta naha khradu sanglei naha amana hanuba nubi sai sang leubra ha Ibunga yamna dili haudre sakhom ahumdi lagi khaklamani naha amanam hanubi nang aikhoi nai bi inje na sakhom ahumdi nui napa na sanabra kari mathilu koi langi ha ngasigi ibunga insang di longzadre mairel samput oina sari ngasidi pangda mairel samput aiba adudi noyense aikhoi da kari su kana jene ha haiba su indaba Aikoina sida lakpagi matam sumanganba noyani aigi khongpakchin hai ahal anido naha khraduna khongpakna leitungai maraktuda togdok laun hekta kausinbi aduga ahal anido leibakta mamai singdo heknam sinbi ahal anido masin mamaido inai tana hehik kapli naha singdogi maraktagi masama uphaba masamana sangna khakpa nupa amana mangolda phamlaga watapna nganglei Kanadaba mi singti ining thawda hairaga loina hatokibana phatro masa masu leidana hingni sunatre lam kanabani hanuba hanubi haibasidi hera mayam masigi hanuba hanubi disi hatokibana phareda naha singdu imungde sankhraga imungde lariba pochai sing thugaibagi makhol solaba hal aniduna tari isu tomba nangbu kadai de leibage nabugadi warine Mapam sida hingbase nang bukan ay dalay mage
Ibokisu toba. Numidangdo iboki mapuraiba ipudu sirami. Ibokna numidang kapado laikai ki miyoi amada nungai naramdi. Laikai ki imung amadani mau amana magi nupada. Ai nupada gyahuna mithi bong mitambal ngakani. Hayeng na kanana halasigi tabak tarong pangbiba sangdoriba. Nupidugi nupaduna nungsidombi. Nangna akaw mo layri. Ay isu imung ama layri. Nang layri isa hum layri. Nupadugi wado taraga nupidu dumina sauning na layri. Nupidu na tapna mo. Ay ki imung damo thawdo si thoklabadi atopa imung namo. Tasong nausi hay ki wahido haidori ni ko. Magi nupi angangda. Pare. Ay ko'y da thoktaba lai kurumsi. Somda ningthau konungdani makhal makha kayagi sa pharga thampham saraba sarang adudani. Ningthaudo lanmi kharaga sa yengma sangdakli. Ningthauna sa usek mayamdugi maraktagi tenawa amada yenglaga. Tenawa si wa yamna ngangbudura ha lanmi sa. Aigi wa huran pau yamna sadoku mantri du natra ha. Lanmi amana man iningthau. Ado hojiksu wa adum ngangmani iningthau. Ha kari hojiksu wa adum ngangleba. Adudi ngangzarasan adum mafamsida. Masina karama sanno ha lanmi amana. Iningthau masina nongma iningthau na koiba satpada san hojilakpa san senba nahaduni. Oh ningsingle. Ningthau dabu san hojilaklibadubu ado san. Nangdi sanina tenawa dauna mirol ngangbadi hayramlaroy na ha. Mo na kung manatana. Oida, mi noon masanina wabudi ngangba karihingamdani. Lanmi amana, iningthau, mi noon ba nina mirol tokpani. Iningthau kibagi ngangjubani. Kay natra, kasilgi sarang manungna kullibase, ha lanmi. Mani, kay ni iningthau. Karino haribasibo aibo midagi kayga olhankibaga yawkrabar harisibo kay oiradi mi sage harani nedudi ha lanmi amana madingdagi iningthau kay hanubini maya khuzilga amatta yawdraba mamingtagi kay haibadudi o madi aina karidagi kay olhankriba ha lanmi sa manakta laiba lanmi amana iningthaugi iboktuna iningthau masil yamna kanbado lairik haibido iningthaugi sintak loido oh kawine ai ibokto ibok nangdi sa olabasu khara mari laiba madi olanbani ko aina ningthauga lanmi singa sarangi sa usek sing yengdana noknokdana chatlibadu mirol ngangmate na waduna sauni yenglaga mirol ngangba ina phatchaba Maray haiba ningthau asigi mathakta laman khumba ngamgani. Hujik aina karamba lalong tawduna ningthau asibu warakani. Tenawa adu saraba sa usek lising kayagi makol oiriba sarang aduda koina yenglakpada naitom tana apikpa sarang masa amada midagi khara khajik pikthaba yong ama ningthauda muna yenglaga mangaka nomlaga makhuttu khadangda ngaraga nokfet tawna phamlaga leibadu tenawana lapna urami. Tenawado yongduda muna yenglaga. Karigino, ningthosna changlakpa khudingi yong asida wari sabdi lardana nongmata hanna phawu yenglamjibase. Ningthosna yong asi masak khangti. Yongdo ningthona ngangliba wadu taraga amuksu noklaga laphoi sari. Ningthau singloiba asi mahi yamna haiba amaiba amani adubu mahaki mahi asi lairik amagi matik mayainani aduga magi mamangda ningthau oirama ningthau khelemasu ningthau singloibana lairik adugi matengna posem laiwa tawduna ngauhankibani hosik iboki leikaidani namit nini humni sure iboki mapuroiba ipudu leikaigi miphatta naha singduna karimta tawhanda thamlibasi leikaigi miyoi singsu magi yumgi dharidagi yengdana leinari miphatta naha amana asiba mise hanubi nangi sumangsida adum puloigadabani aduga tabra leikaigi mising asiba mi sigi kariguma matta mateng pangsu yaro noi kanamta na yanubi nawa asibase sumang matun thangzilo
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯁꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯕꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯕꯥꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯑꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯕꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯥꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯐꯥꯔꯕ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥ ꯁꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯉꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ ꯁꯅꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯩ ꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯎ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯀꯣꯔꯣꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯂꯝ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯍꯩ ꯏꯅꯥꯎꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯐꯥꯔꯧꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯛꯀ ꯐꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯔꯝꯂꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯂꯝꯂꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯤꯔꯝꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯒꯤ ꯐꯖꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯣꯅꯦ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯔꯣꯕꯅ ꯏꯕꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯎ ꯑꯀꯪꯕ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯅꯟꯕ ꯍꯧꯔꯤ ꯏꯕꯣꯛꯇꯤ ꯀꯣꯔꯣꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ 이수 톰바 낭무 까다이들 라이버게 낭무 아목 달락 로바 이수 톰바 이복나 파나 갑라바수 이복이 아시버도 꼬로바나 수망다 메이 ngorong 타갈레이 이복도 메이다 송신디데 카이 갑바다 꼬로보 호이도 아목 한크레 이복도 시다 카파우리 꼬로바나 람비다 하이잉나 라이사비도 윰다 고 노이 캉레드나 나하 마얌두나 소이나다비 이싱나우싱 아두디 닝ꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯁꯔꯪꯗꯅꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯦꯅ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯎꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥ ꯁꯔꯪꯗꯨꯗ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯌꯣꯡ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯌꯣꯡ ꯄꯥꯈꯪ ꯍꯣꯏ ꯅꯥꯀꯜꯗꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯩ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯌꯣꯡꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯌꯣꯡꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥ 이보 또 ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟꯇ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥ ꯃꯆꯨ ꯃꯔꯥꯡꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯣꯡ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤꯁꯤꯔꯥ ꯌꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤ 이보 ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥꯁꯤꯗꯤ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯜꯂꯦꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯒ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯁꯔꯪꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯅꯪꯅ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯄꯪꯕ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯎꯕꯗꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯠꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯅꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯁꯔꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯁꯔꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯅꯩꯁꯥ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯀꯣꯔꯣꯕꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯣꯔꯣꯕ ꯍꯔꯥꯎꯍꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈꯤꯕ ꯅꯍꯥꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯟꯕꯤꯈꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯠꯂꯨ ꯌꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯛꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ
haraunabsu yaunari aduga kalakpa sauningbasu yaunari tenawado yong nahadu yenglaga yong nahasi thadokani haibagi harauba maithongsu uttini masigi yongse ningthaudu yongduda tabra yong na yongdu ningthau daipet yenglaga iningthau aibu mirol nganglo hairibra iningthaudi aikhoina mirol ngangbasi phubadaini tenawasi khaktani mirol ngangbagi ayaba ningthauna piriba nangdi aigi yeknaba aiga nungainadaba leibasu nattedo aina pharakpa nattesu hairi maram masin nahakti aina yong oina dum thadoklage khalle nahakpu aina ngasidagi naning tamhallage khalle ado nang yong oinadi adamo hingba tare mapok simaki kai hanubi tu matomta apang bayong natti haibase ningthau nangna khanghoba nati phabani ko ningthau manai singna mirol ngangba yongdu sarang amada haplaga yong adugi khungang tamna puraklammi amadi mirol ngangba yong adu korobada sinarami adubu korobadi yongdu ubada angakpa maga loinana lanmi amada aidi yong asidi kaidogodoriba halanmi lanmi amana yong adu nahaki mina onba yongni nongma nahagi yeknabani haiduna iningthauda chairak pibinaba sinaramba nahaduni aigi yeknaba kana aidi mi yamana khangdrib aina mi pikhraga yong oina piraklibasibo yare lamisa konongda jakro ai yong asi kana leijadaba imung amagi masa masu ohelunaba thinbirage lamisa ai chatleko korobado mana tathi tawoye tawbikhiba ibok adugi yumlomda yong adu kolaga satki somda lanmi amana korobaga wari saramba lanmi duda ining thongnadi miyam khangna yong asi mayumna sinaramu hairaklaga to yong asina mirol nganglaklaga maraina khangjarak to lere kedorgi mayumto maramdi yong asi araiba yong nati to mahakna ningthau konungda soida landarakani lanmi amana aikoina ining thaubu kibudagi tumina khangdu leklibase maramdi yam chadre kumaya miyoi lising kayano ining thauna sa olanduna sarangda thamduna nungsiraba magi imung manung kaya kainhalibase asumna sa olanduna thamgadabgi saruk mafam ama khangna makhoigi imung manung khangna angang olankibana pai lanmi sing adugi khwai makok aduna lanmi mayamda khanaribu wafam sing asi karigumba aikhoigi maraktagi ining thauda pau tamlamba taraba madugi afafata masa masana pujagadabani maramdi ining thaudi mana taba nungai ta pau tamlakliba miyoi phoba sa olanba adugumba phatraba ningthauni lanmi singdu lanmi makok adugi wa tabada hena kinarami somda korobado yongdu kolaga chatna yengbadasu nungsirini yongse ai nungsik nangbu yokpi thakpiba ngamba imung amada thambiramladabani nang sienkiba yadeko nang hek mangkibada aingonda yong singo haidoribni korobana yongdu iboki manakta pusilakpada ubada iboktu korobu ubada hena kikre maningda lot awbana phagadaw mali karigino mana yong ama pamlaga puraklibase iboktu maningda tumina lotlaga korobada yengli somda korobana yongda se nangi leifam mafamsida oiroko hanubi ma tholakani aduga hanubi duga pan thabi sanauro ining thauksina marolaba phagi haikibsina ba korobana yongdu iboki mangolda thamlami yongdu mangolda tumina phamle aduga yum adubu koina yenglaga mapi lepa leitana tarai yongdu mirol amuk nganglai ibo eila ibo pupu nasu yumda halakle pupu yongna ibok amadi pupu kaurakpa tabada iboktu maningdagi yam thuna thuklai kanano hausik aibu kauribado sidi hausik korobana puraklama yongdunina yongduna tapna ibok aina suni nasu thuyenba karino ni aina tari uriba sibo ha aibu mangla mitmangda yongna mirol ngangba tariba sibo ha yongdu tapna lepkhalai aduga ibokta mabu korobana ningthogi manakta puduna yong olhanbagi wari lirai ngasidagi chahi ahumgi mamangi warini mama ampa leikhijaba thoihenba si ningthau singloibagi konungda thabuk sujabana ha amani
ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯔꯣꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯡꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯀꯥꯗ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯃꯗ꯭ꯔꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯅꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠ ꯁꯤꯠꯅ ꯁꯤꯠꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯇꯣꯝꯇꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯐꯖꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯕꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯗꯨꯗ ꯎꯁꯤ ꯑꯃ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯎꯁꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯎꯁꯤꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯒꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯜꯂꯨꯕꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯁꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯅꯤ, ꯏꯊꯧ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯒꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯡꯗꯤ ꯂꯣꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯎꯁꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯦꯛꯇꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯐꯥꯛ ꯐꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯇꯣꯡꯗꯕ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯗꯨ ꯗꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯀꯤꯗꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯍꯦ ꯎꯁꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕ ꯑꯩꯗꯤ? ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯔꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯂꯦꯞꯆꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯦꯞꯄꯦꯕ? ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥ? ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯖꯒꯦꯅ ꯆꯪꯖꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛꯇꯤ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯅꯨ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯀꯤꯃꯟꯗꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯟꯗꯕ ꯇꯧꯖꯔꯣꯏ, ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯜ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯠ ꯁꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯎꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯣꯔꯣꯕꯒ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯀꯣꯔꯣꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯋꯥ ꯐꯤꯒꯩ ꯑꯃ ꯇꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥ ꯀꯣꯔꯣꯕ? ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯇꯥꯗ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯟꯕ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯕꯨ ꯋꯥꯏꯁꯤꯠ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯩ ꯑꯄꯪ, ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯤꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛꯄꯨ ꯅꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ? ꯍꯩ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯕꯣꯔꯥꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥ ꯀꯣꯔꯣꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯏꯕꯣꯛꯀ ꯏꯄꯨꯒꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯣꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯣꯕꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯣꯕꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯥꯟꯅ ꯕꯣꯔꯥꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯡꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯡꯂꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯣꯕꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯜꯍꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯔꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯆꯥ ꯀꯌꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯕꯣꯔꯥꯗꯒꯤ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯤꯕꯕꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯃꯍꯥꯎ ꯇꯪꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯡꯖꯒꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗ ꯋꯥꯀꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯒꯤꯁꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯁꯅꯨ꯫ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯣꯏ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯑꯣꯟꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯕꯒ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯟꯕ, ꯉꯥ ꯑꯣꯟꯕ, ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯊꯪ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯀꯞꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨꯅ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯔꯪꯁꯤꯡꯗ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗꯕꯒꯨം ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯔꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕꯤꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯣꯟꯖꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡ, ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤ ꯅꯩꯕꯤꯕꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯃꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯣꯡ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ, ꯆꯪꯂꯨꯗꯦ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ, ꯆꯩꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯀꯩ ꯃꯌꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯄꯪꯕ ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤ ꯀꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯔꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯛꯅ, ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯁꯨꯅ ꯌꯣꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯏꯁꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯎ ꯃꯊꯛ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨꯒ ꯂꯂꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯔꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯍꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯁꯔꯪꯗ
ꯂꯨꯅ ꯆꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯌꯣꯡ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝꯗꯣ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯌꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯄꯥꯕ ꯍꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯂꯪꯁꯥ ꯀꯧꯏ ꯃꯂꯪꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯥꯕ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯈꯪꯂꯛꯄꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩ ꯃꯌꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒ ꯌꯣꯡ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯗꯨ ꯀꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯂꯣꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯂꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯍꯤ 3 ꯂꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯔꯦ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯁꯥꯔꯪꯗꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯜꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯀꯅꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯎꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯗꯧꯕ ꯑꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯏꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ 이닝ꯊꯧ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯕꯅꯤ 이닝ꯊꯧ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯨꯝꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯎꯇꯤꯁꯤ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯨ ꯇꯞꯇꯥ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯁꯔꯪ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯅ ꯐꯕꯅꯤꯅꯦ 이닝ꯊꯧꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯠꯈꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥꯗꯨꯅ 이보ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯜꯂꯁꯅꯨ ꯇꯦꯅꯋꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥꯔꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯦ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯊꯤꯅ ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤꯗꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥ ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯩꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯎꯏꯊꯈꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖꯦꯡꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗ ꯐꯩꯅ ꯈꯤꯜꯂꯤꯕ ꯎꯄꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯂꯩꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯀꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯞꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯣꯡ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯩꯋꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯀꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯒꯨꯝꯁꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯛ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯒ ꯁꯔꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯀꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯌꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯔꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯠꯈꯤꯁꯤ ꯀꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯂꯩꯋꯥꯁꯦ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯂꯥꯎ ꯌꯣꯡ ꯅꯍꯥ ꯅꯪ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯀꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯣꯡ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯁꯔꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯟꯅꯔꯦ
ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯏꯍꯧꯗꯦ ꯌꯣꯡ ꯊꯣꯌꯦꯟꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯊꯣꯌꯦꯟꯕꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯌꯦꯟꯕꯒꯤ ꯏꯕꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯣꯔꯣꯕꯅ ꯐꯥꯒꯗꯧꯒꯤ ꯀꯤꯍꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯌꯦꯟꯕꯅ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯅꯥꯕꯤꯗꯨ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯀꯣꯔꯣꯕ ꯑꯃꯗꯤ 마기 미요이 khara nongma numidang ama aibu thiba laklamba numita ningthawna miyoy kaya sibagi jairak pibagi muhutta sa olanbagi wari sanaba aina taki karigumba makoisu khongpa mek soibada makoisu ningthawgi jairak soidana phangma yai haina yamna kina wari saba aina taki o aidi isa nupa thoyen bana lakidabado iningthawna sibagi jairak pikhrabra haibabu o mari leidugu isa do haise ibokduna isam samsabe isuni adubu ngasidi maril yamna leiba yong wonduna lakle aduga ningthau konungbu ut ulangani haidana amuk chatkre I kai noi bungo law mapalda thoksi nongpok mai kaida mai ngal ama yam sauna ngali base I masidi ningthau konung mapani ne mani se kari noi koin uri basibo lan kai du lak toru zala haise masi ibo aidi ai sakol sitong laga ningthau konung lumda sale ibo ka mapaga du sanabi du law du lehori sanabi gi mapana ise law sangari makong lumda thunong tu sasi ai sallaba ni si thori thadoraki ayu angan bani ningthau konung dani ningthau gi lanmi lising mangamuk ningthau bu yadaba lanmi lising taramuk na lanpha oina mangangta thang amom thamlaga ningthau singloi badu lampak amagi mayaida lung hiphallaga mi olaba thoyen bana ningthau gi mathabakta masin tumbata sangba mana yungna thamlaga thoyen bagi khongpak namadu ningthau gi mamaida netlaga yaribo aboksu mi olabani na ningthau amadi magi minai lanmi sing ase amuk sa loina olan bangam lewa do solaga makok singduda loina thabiro ibo mi na kinari ningthau si kari sunati mayam Larik asi yaudabada mahaksu misamni sa oluraba miyamdo ningthaubusu sa olalo haidana amuk kanna pena lauri ngai khoni noibo lairon sia amuk tahana sonkhigene noibo aduga kona langone noibo mayamdu wa launa muksu noi ningthaudu noklaga ningthau haibasidi ningthau oina dum leigani sa oina su mi oina su ningthau oina dum leigani mayam du yam sauna ningthau do hatlo haina muk launare thoyen bana tari bra ningthau nangbu sa oina su hinggadau mansilaktre maramdi miyam gi khulausi ho miyam na pamaduni ekoi gi lanmi singna tawgadoriba pangthokadoriba se nangi matik mayai si lairik asi khaktani ningthau madu natana nasada tawba ngamba karigumba matik mai amatta yaramte somda korobagi yumdani korobagi sumang sangoidani korobadu thauriya laga lairibadu mamaga mapaga du thauriya liba korobada yenglaga mapana numidang kanano mana phu-dana singthokibugum tawkhibani ekoi korobase fareda mama aina nangna hatpa ngamdrabasu mi na hatok piramlibase hosik ibani su leikai mi tinaba yarani ado mapa nasanupa ki mamit manasi aidi yengba yamki khara thuna mayumta thadokina basilo somda ningthaudu miyamna saungning khraduna mayam sangdana nungna bu subawo chaina bu thinbawo magi hizabi mawngda ningthaudu yam tamthina hatlammi aduga phattaba lanmi singdusu aphaba lanmi singduna mangakaklaga loina hatlammi Thakragi matung nongmani sanabidu matomta pat amagi mapana phamlaga insingli aina bu insingladi nungsa hekta sare si kaigino nungai jaramni atai mi singna yempak amonga tupaga insingi singsi ado kuirine ko moigi boka toyen baga do ukidaba ningthau oikibadagi atekpa mayumdu lakhidaba thongna phamina ningthau adum oire aduga ngada ngauba
लाइरबा अꯩꯈꯣइना ngami dum oi aina sakphana khanglasu manakta lepurasu mi da buning thawai khradi adum khangbichi e urumumuk langa ba sanabi ki tungdagi ningthau thoyin du tapna o ngami ni yam sawbu du da aina urum langbiri ba kai khra sangsilo ai pamake lamisa ai ga marani ga se urumumuk ta langa lawni noibo Sanabi di thoyen badu ubada maya karaga thoyen bada ngak na yengli Sanabi na yam na ngak libasi thoyen bina Sanabi da maharani haina kauki badu ni ining thau ai bu sakhang bibra ai di nangu kari khang loi dori ba ai na lona ngausabi phazabi gi lairembi legai gi isal Sanabi ba ning thau singloi bat bu namita nang ni inak ta lepnaga ai bu kari de sokhi ra tu ki ga tra haidana Sena du leibado ai loina ui Sanabi do wangang de thoin maki makut tu nusina pamjana kolaga thadok payadana phamkhre aduga lanmi singsu ningthau amadi Sanabi gi matau du uraga nok tuna magi thokpa chat du leina khre thoin ba amadi Sanabi nusi panthung yau ki dore ngasi di